Anneciğim hadi git marketten 1 kilo un al gel. Anne kardeşim gitsin, oturuyor içeride. Ama o küçük. Bilemez ki. Kızım bir komşudan gidip ağrı kesici alsana. Ablam alsın, işim var. Ama o büyük. Bu yaştan sonra o gitsin. Hadi git bir çöpe at gel. Çöp atmak. Gayet basit bir eylem. Bunu ablam da yapabilir, kardeşim de yapabilir. Evet. Niye ben yapıyorum? Çünkü sen Ortamda